Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test DS4, czyli stylowego francuskiego hatchbacka, w którym producent w końcu wprowadził nowe dla tej marki rozwiązania we wnętrzu. O tym, jak one wypadają i czy DS4 ma podstawę, aby być pozycjonowany jako samochód premium, powiem w dalszej części filmu, na podstawie styczności z egzemplarzem w topowej wersji Rivoli, a także z układem hybrydowym plug-in 225 koni. Startujemy! Pod kątem wyglądu DS4 kontynuuje filozofię stylistyczną znaną z wcześniejszych modeli tej marki, która opiera się na niestandardowych i mających zwracać uwagę ze względu na tą niestandardowość liniach i w tym przypadku śmiało można powiedzieć, że projektantom DS-a znowu się udało, bo czwórka przyciąga sporo uwagi i jest naprawdę ładnym samochodem, w którym niejeden detal stylistyczny cieszy oko. Jednocześnie z całej gamy DS w testowanym modelu znalazło się moim zdaniem najwięcej ostrości stylistycznej, co widać szczególnie z przodu, chociażby w groźnie wyglądających światłach. Wersja hybrydowa plug-in, nazwana e-Tense, poza napisem na tylnej klapie nie wprowadza żadnych zmian w wyglądzie DS4 i więcej w tym temacie robią półki wyposażeniowe, bo w bogatszych odmianach można liczyć na srebrne wykończenia trapy chłodnicy czy drzwi, ale nawet w bazowym Bastille bez tych dodatków nie czuje się przepaści wizualnej, o ile nie spojrzy się na koła, bo tam 17-calowe stylówki wyglądają niestosownie i zdecydowanie lepiej do takiego designerskiego nadwozia pasują aluminiowe 19 z testowanego Rivoli. Za biały lakier perłowy dopłacić trzeba 3000 zł, a gdyby ktoś chciał czarny dach, kolejny 1700. Doposażenie DS4 zdecydowanie bardziej ingeruje w materiały we wnętrzu, bo standardowe czarne wykończenie tkaniną i plastikami zapewniać musi zupełnie inne doświadczenie estetyczne niż częściowo białe skóry i drewno z egzemplarza testowego wymagające dopłaty 13 000 zł, a one, przyznam, wyglądają super. Pod kątem stylistycznym kabina pasuje do nadwozia, bo tutaj też mamy ekstrawagancki projekt i sporo drobnych elementów opartych o błyszczące rąby, co nadaje całości takiego, powiedzmy, biżuteryjnego klimatu. Wspominany klimat w kabinie się nie zmienił, ale tego samego nie można powiedzieć o sposobie obsługi, chociażby znajdujące się dotychczas tutaj sterowniki szyb przeniesione zostały, co prawda w bardziej spodziewane miejsce, to znaczy na drzwi, ale żeby nie było zbyt standardowo, to są umieszczone na nich bardzo wysoko. Nie powiem, aby było to idealne rozwiązanie pod kątem ergonomii. Uchwyt w drzwiach też jest specyficzny, zakamuflowany tutaj. Klamka jest nisko i na pewno da się do tego przyzwyczaić, ale przyznam, że dla mnie, tak gdy na przykład chciałem szybko zamknąć, otworzyć drzwi, było to na początku mylące. Najbardziej zwracającą uwagę nowością w kabinie jest ekran dotykowy na tunelu środkowym. Nazywa się DS Smart Touch. Polega to na tym, że trzymając palec na nim pojawia się dodatkowe menu. Mamy 6 skrótów, które można sobie dowolnie ustawić, jakaś ulubiona stacja radiowa albo kontakt i przesuwając palec w odpowiednim kierunku te skróty się aktywują, które wybierzemy. Jest też możliwość przybliżania, oddalania mapy przy pomocy takiego smartfonowego gestu. Jest też pismo odręczne, można tak sobie wpisywać cele w nawigację. No i jest to fajny bajer, bez dwóch zdań, ale jednak gdybym miał na przykład wybierać dostęp do najważniejszych modułów, jak to zrobić najłatwiej, to wolałbym, aby tutaj były po prostu fizyczne przyciski, albo żeby był tutaj ten dodatkowy ekran z dużymi ikonkami, tak jak na przykład w Peugeotie 308, a to jest trochę przerostem formy nad treścią, chociaż fakt zostaje, że jest to śmieszne i nawet takie pisanie sobie, ponieważ ten ekran fajnie działa, ma fajną grafikę, jest satysfakcjonujące. Z dodatkowego ekranu, przyznam, zbyt często nie korzystałem, ponieważ w DS4 pojawił się zupełnie nowy system inforozrywki, w końcu można by powiedzieć, który opiera się o personalizowalnych ekranach domowych, gdzie można sobie umieszczać różne interaktywne widgety. Działa to bardzo sprawnie i wolałem w ten sposób na przykład odpalać mapę, co nie zmienia faktu, że jakiś dodatkowy rząd przycisków tutaj na pewno by nie zaszkodził. Interfejs jest estetyczny i też dobrze zaprojektowany pod kątem wielkości elementów klikalnych. Jakieś ustawienia, tego typu sprawy, nie ma problemów, aby znaleźć to, co nas interesuje. Są logicznie zaprojektowane te wszystkie menu bez żadnych udziwnień. Jest integracja ze smartfonami poprzez Android Auto i Apple CarPlay. Jest też belka wysuwana od góry, więc tak jak w pozostałych DS-ach ten element zawsze odstawał i powiedzmy sprowadzał na ziemię, tak tutaj mamy rozwiązanie nowoczesne, dopracowane i adekwatne do wysokich aspiracji marki. Panel klimatyzacji pozostał co prawda dotykowy, ale ze względu na bardziej dopracowany system inforozrywki, w którym się znalazł, korzystanie z niego jest bardziej zjadliwe. Część funkcji jest jednak wyrzucona na fizyczne przyciski, na przykład priorytety odparowywania szyb. Te przełączniki to nie są takie przełączniki, jakie można by się spodziewać do sterowania temperaturą czy siłą nawiewu. Te rzeczy można załatwiać tylko przy pomocy menu. To są regulatory kierunku nawiewu, ponieważ te środkowe jego kratki są tutaj wtopione w deskę rozdzielczą.
W testowanym modelu nowy jest też sposób sterowania z kierownicy i w nim również zmiany oceniam pozytywnie. Z lewej strony mamy obsługę aktywnego tempomatu, z prawej systemu audio, odbiór, odrzucanie połączeń. Jest to teraz zdecydowanie bardziej uporządkowane niż wcześniej. Było to możliwe chociażby dzięki eliminacji pokrętła służącego do modyfikacji widoków na elektronicznych zegarach. Teraz tę funkcję przejęła lewa manetka i przycisk na niej. To jest moim zdaniem ok, ponieważ dosyć rzadko się z tego korzysta, dzięki temu, że tutaj było więcej miejsca. Naprawdę wygodne jest rozplanowanie teraz przycisków na kierownicy. Reset komputera, czy też przełączanie się pomiędzy komputerami podróżnymi to klasyka DS-owa, Citroenowa. Trzeba wciskać prawą manetkę. Zawartością zestawu wskaźników można sterować, nie ma tylko przygotowanych przez producenta kompozycji, a można zarówno wybierać to, co będzie się na poszczególnych kartach zawierało, jak również ich kolejność i to jest ok. Mniej ok jest moim zdaniem fakt, że te zegary mają tylko 7 cali i rozumiem konwencję, że to miało być stylistycznie takie minimalistyczne, bajeranckie, no i owszem jest, ale jest też dosyć mało czytelne, to znaczy nie ma dramatu, bo całkiem przyzwoicie zostało to wszystko tutaj zaprezentowane, no ale niektórych rzeczy przeskoczyć się nie da i chociażby informacje o zasięgu, tego typu sprawach są wypchnięte gdzieś tam na rogi, niezbyt duże i w konsekwencji nie aż tak czytelne, jak mogłyby być. Zegary i ekran środkowy mający 10 cali występują w każdej wersji wyposażeniowej w standardzie, ale aby wejść w posiadanie dodatkowego wyświetlacza na dole, zdecydować się trzeba na odmianę Trocadero, znajdującą się o jeden poziom niżej niż testowane i najbogatsze Rivoli i moim zdaniem właśnie od Trocadero wypada rozpatrywać DS4, bo bazowymi odmianami Bastille z plusem lub bez oczywiście da się jeździć, ale nie po to kupuje się auto pozycjonowane jako premium, aby nie mieć kamery cofania, dostępu bezkluczykowego czy jeździć na stalówkach. W Trocadero te braki są eliminowane, dochodzi też duży wyświetlacz head-upu bezpośrednio na przedniej szybie, nawigacja, więcej systemów bezpieczeństwa i lepsze wykończenie wnętrza, więc tę wersję postrzegać można jako najrozsądniejszą. Rivoli jest propozycją dla osób, które mniej liczą się z pieniędzmi, a chcą dostać więcej i dochodzą w niej matrycowe światło LED czy skóra w kabinie i ogólnie poziom wyposażenia jest naprawdę dobry, przy czym decydując się na Rivoli wciąż nie trzeba kończyć konfiguracji DS4, ponieważ bardziej ekstrawaganckie dodatki jak audio firmy Focal, kamera na podczerwień, więcej skóry, fotele z masażem czy szyberdach wymagają dopłaty i skonfigurowany maksymalnie egzemplarz testowy kosztował ostatecznie 254 200 zł. Udział w tej cenie miał również układ napędowy, który jest droższy od samodzielnej benzyny 1.6 225 koni o 17 000 zł, a od diesla 130 koni o 35 000 zł, ale jako że w palecie nie zabrakło właśnie ani mocnych silników benzynowych, ani niepasującego co prawda za bardzo wizerunkowo trzycylindrowego 1.2 130 koni, ani jakiegoś diesla, co w dzisiejszych czasach i tak wypada postrzegać za sukces, to każdy znajdzie coś dla siebie. Gdyby ktoś potrzebował zwykłej benzyny 225 koni w bardziej usportowionej, ale mniej luksusowej odmianie Performance Line za około 200 000 zł, to dla uzupełnienia informacji dopowiem, ile tak skonfigurowany DS4 by kosztował w leasingu operacyjnym na przykładzie oferty przygotowanej przez partnera Wahacz TV, czyli firmę Carlys Polska. Przechodząc na kwoty netto, za parametry przyjmijmy 20% wpłaty własnej, czyli 30 390 zł, 4-letni okres leasingu i 30% wykup końcowy, co daje 45 586 zł i wtedy miesięczna rata wynosi 2408 zł. Suwaki pod swoje potrzeby poprzesuwać można klikając w link, który umieściłem w opisie filmu. Jest tam też odnośnik do wynajmu długoterminowego na DS4, a na carlyspolska.pl znaleźć można oferty na wiele innych modeli. Na układ hybrydowy w DS4 e-Tense składa się silnik benzynowy 1.6 w słabszym wariancie 180 koni, a także wspierający go elektryk mający 110 koni mechanicznych. Całość generuje 225 koni i zapewnia takie przyspieszenie od 0 do setki. Oraz takie od 90 do 140 km na godzinę. Patrząc na suche liczby, dynamika samochodu stoi na naprawdę solidnym poziomie, ale odczuwalnie podczas jazdy zdaje się on być trochę wolniejszy i wynika to ze sposobu przyspieszania DS4, który jest bardzo płynny, bo na początku poczuć można wstępną reakcję silnika elektrycznego, który zauważalnie pomaga też przy prędkościach pozamiejskich, a później do akcji wkracza spalinowiec i też robi to bez jakiegoś ostrego kopniaka. Jeśli doda się do tego stojącą na dobrym poziomie izolację samochodu od prędkości, to wychodzi taki efekt jak mówiłem, przy czym nie wpływa on na fakt, że hybrydowy
hybrydowy DS4 to szybki samochód, który zapewnia wystarczające przyspieszenie w każdych warunkach i po prostu nie zachęca specjalnie do ostrego ciśnięcia gazu, bo sportowa jazda nie jest przeznaczeniem testowanego modelu. Do takiego stylu podróży przystosowana została również skrzynia biegów, czyli 8-stopniowy automat, ponieważ podczas ostrego przyspieszania, zwłaszcza w trybie sportowym, w trakcie zmiany przełożeń pojawiały się szarpnięcia, które w trybie normalnym, nawet wciskając gaz do oporu, były mniejsze, a podróżując w normalnym stylu w ogóle znikały i skrzynia gwarantowała wtedy płynny i nie zwracający na siebie uwagi styl pracy. Nie miała też problemów z robieniem redukcji oraz z szybkością i tak samo było na sporcie, to znaczy może wtedy z płynnością nie było idealnie, ale zmiana biegów jak na auto tego typu nie trwała zbyt długo. Mając jednak energię w akumulatorach mieszczących 12,4 kWh, można jeżdżąc normalnie o spalinowcu i skrzyni zapomnieć, ponieważ elektryk w DS4 pozwala jeździć tylko na prądzie praktycznie cały czas, to znaczy wciskając mocno gaz cudów nie ma i wtedy benzyna wkroczy do akcji, ale podczas podróży w normalnym tempie, takim, którym ja jeżdżę na co dzień przez kilkadziesiąt kilometrów w mieście, ani razu spalinowiec nie musiał się aktywować, a też poza miastem, na przykład na ekspresówkach, mogłem sprawnie włączać się na lewy pas w trybie elektrycznym, ale wtedy trzeba liczyć się z mniejszym dystansem, jaki można przy takich prędkościach pokonać. Gdy baterie są puste, auto przechodzi w tryb hybrydowy i komputer tak steruje pracą napędu, aby optymalizować wydajność i na przykład na zwykłych drogach poza miastem w trybie zeroemisyjnym jeździłem przez około 25-30% czasu, przy czym nie zwracałem na to za bardzo uwagi, bo benzyna na niskich obrotach pracuje kulturalnie i wsłuchując się można wyczuć, kiedy jest odpalona, ale na przykład z grającym radiem już nie, silnik gasi się i odpala też bez wyczuwalnych szarpnięć. Jeśli chodzi o spalanie przy pustych akumulatorach, to w mieście uzyskiwałem średnio 6 litrów na setkę, na zwykłych drogach pozamiejskich były to okolice 5,5-6 litrów, na ekspresówkach 7 litrów, a przy prędkościach autostradowych zużycie rosło do około 8 litrów. Wracając do tematu elektrycznego zasięgu, to lepiej jest podczas jazdy z niższymi prędkościami, bo w mieście w lecie uzyskiwałem bez żadnego eco-drivingu około 45-50 km, a dosyć płynnie wyjeżdżając z Warszawy wynik wzrósł do 55 km. Samochód ładować można prądem zmiennym z mocą do 7,4 kW i proces ten trwa około 2 godziny. Z domowego gniazdka nie wiem jak tego sprawdzić, ale przez noc na pewno auto będzie miało 100% naładowania i ogólnie układ hybrydowy DS4 stoi na dobrym poziomie, bo oferuje i odpowiednią moc elektryka i rozsądny zasięg, ale gorzej wypada za to jego współpraca z hamulcami, bo nieraz hamując miałem taką sytuację, że tak samo wciskając pedał tuż przed zatrzymaniem nagle bardziej się samochód dohamowywał, co skutkowało brakiem płynności, nie jakimś wpływającym na bezpieczeństwo, ale po prostu mało przyjemnym. Jadąc z wyższymi prędkościami takie sytuacje praktycznie nie występowały, ale wciąż nie jestem przekonany do sposobu działania hamulców i odzyskiwania energii w DS4. Kokpit w DS4 jest wysoko poprowadzony, zarówno drzwi, jak i deska rozdzielcza nie są tutaj ścięte, tylko tworzą wrażenie takiego otaczania samochodem kierowcy i zabudowania. Jest to moim zdaniem przyjemne, nie wpływa na widoczność do przodu, pod szybie mam tutaj krótkie, frontowa szyba nie jest mocno pochylona, całkiem nieźle widać przez nią maskę, która jest dosyć długa, ale ma całkiem też regularne kształty i nie opada, więc ogólnie nie ma problemów większych podczas wjeżdżania gdzieś przodem, widoczność na boki jest dobra. Z tyłu po przekątnej mamy masywny słupek, tylna szyba nie jest zbyt wysoko poprowadzona, ale jest niska, mocno pochylona. Za nią, jak na hatchbackowe standardy, znajduje się jeszcze trochę nadwozia. Służący wsparciem na parkingach system kamer 360 stopni za 3300 zł w Rivoli oferuje naprawdę dobrą jakość. Po bokach kadru może trochę szczegółowość ucieka, ale na środku można mówić o bardzo wysokim poziomie. Mamy też żywe, naturalne kolory, dużą płynność i bardzo przyjemnie się na te obrazy tutaj patrzy. Jest to zupełnie nowa jakość w świecie DS-a. Też nie mamy tutaj żadnych zabaw z symulacją widoku 360 stopni, tylko dostaje się 4 prawdziwe, wysokiej klasy kamery. Pomimo tego, że DS4 nie jest jakimś maluchem, bo ma 440 cm długości i 186 cm szerokości, to gwarantuje on naprawdę dobry promień skrętu, a przy niskich prędkościach kierownica pracuje w nim z niewielkim oporem i pod kątem takiej żwawości manewrowania testówka sprawiała wrażenie auta mniejszego i przyjemniej mi się nią po Warszawie jeździło. Poza miastem również doceniałem jej właściwości jezdne, ale wtedy na pierwsze miejsce wychodziło zawieszenie, które jest rewelacyjne pod kątem komfortu i sporo w uzyskaniu takiego efektu
projektu robić może adaptacyjne zawieszenie DS Active Scan, będące w hybrydzie w standardzie, a w spalinowcach wymagające dopłaty 4000 zł. Na bieżąco analizuje ono drogę poprzez kamerę i czujniki i dostraja resorowanie do warunków i efekt tego działania jest taki, że mniejsze nierówności są bardzo skutecznie kontrolowane, a większy samochód pokonuje miękko, tylko z lekkim bujaniem się i efekt jest aż zaskakująco dobry jak na rozmiary nadwozia i 19-calowe felgi, zatem jeśli ktoś szuka klasycznej francuskiej wygody w podróży, to tutaj ją znajdzie. Na takim prokomfortowym zestrojeniu zawieszenia cierpi trochę stabilność w zakrętach, ale nie w stopniu, który mógłby jakoś dokuczać, no i też samochód w żaden sposób nie zachęca do ostrzejszej jazdy, zatem realnie nie jest to problem. Układ kierowniczy dostosowany został do płynnego stylu podróżowania i gwarantuje niezłą precyzję, ale wszystkie reakcje samochodu są wygładzone i prowadzi się on w sposób neutralny. Pod kątem wyciszenia przy 120 km/h słyszy się tylko ogólny szum, który jest całkiem nieźle kontrolowany i odgłosy od szyb zaczynają być bardziej odczuwalne przy 140 km/h, ale wciąż nie osiągają poziomu irytującego podczas jazdy. Dekoracyjne oświetlenie we wnętrzu DS4 nie jest jakieś bardzo wyraziste, ale jednak trochę nastroju po zmroku buduje. Mamy je na drzwiach, na desce rozdzielczej, na tunelu środkowym, a także na podsufitce. Rzuca tam obecna lampka blask na ten tunel środkowy od góry, czego nie widać w kamerze. Resztę elementów jest dobrze widoczna. Można sobie modyfikować kolorystykę tego dekoracyjnego oświetlenia. Nie można za to nic ruszać, jeśli chodzi o instrumenty pokładowe. One zawsze podświetlone są na biało i w połączeniu z jakąś tam barwą, którą się wybierze w menu, tworzy to całkiem przyjemny, chociaż w ogólnym rozrachunku wciąż dosyć neutralny nastrój. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to nie ma tutaj żadnych braków. Z przodu w DS4 najwięcej uwagi przyciągają LEDowe segmenty do jazdy dziennej ulokowane na zderzakach, które zostały zintegrowane z kierunkowskazami. Niskie światła główne też wyglądają ok. W kierunkach w bocznych lusterkach również siedzą diody. Z tyłu lampy mają jeszcze bardziej designerski charakter według mnie niż z przodu, bo wzorek w światłach pozycyjnych to jest małe motoryzacyjne dzieło sztuki. Mamy też dynamiczne kierunkowskazy i ogólnie testowany DS prezentuje się po zmroku moim zdaniem doskonale, zarówno pod kątem nowoczesności, jak i stylu. Matrycowe światła LED oferują dobrą, ale nie jakąś wyróżniającą się moc świecenia oraz funkcję wycinania części wiązki światła tak, aby nie oślepiać innych kierowców i aby maksymalnie doświetlać resztę przestrzeni przed samochodem. Działają one sprawnie, bo gwarantują dobrą precyzję, ale przede wszystkim reagują dosyć defensywnie. To znaczy nawet na dłuższych prostych nie miałem sytuacji, kiedy komputer czekał przesadnie długo ze stworzeniem świetlnego tunelu i ogólnie jest to technologia, której można zaufać i jedynie lekko ją nadzorować. Gwiazdą podczas jazdy po zmroku w DS4 może być jednak kamera na podczerwień Night Vision za 8800 zł, która wykrywa żywe obiekty przed samochodem i w razie potrzeby ostrzega przed nimi kierowcę komunikatem dźwiękowym. Biorąc pod uwagę, że może to robić wcześniej niż są one dostrzegalne gołym okiem, to w bardzo dużym stopniu wspomaga to bezpieczeństwo podczas jazdy po zmroku, gdzie zawsze spotkać można jakieś zwierzę albo człowieka bez odblasków. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego ma standardową bryłę dla aut z powiedzmy byłej grupy PESA, co oznacza, że jak na mój gust jest trochę zbyt gruby i zbyt ciężki, ale ponieważ ma też obłe kształty, no i na przykład w przypadku grubości nie jest przesadzony, to i tak nie przeszkadza jakoś bardzo w kieszeni. Pod kątem wykonania mamy tutaj bardzo rozsądne podejście. Na większości solidny czarny plastik. DS poza logiem jest też wyróżniony dodatkowym paseczkiem oraz tutaj inną perforacją materiałową niż w innych miejscach, na przykład z tyłu. Testowany egzemplarz, tak jak wspominałem, we wnętrzu ma dużo skóry, też trochę drewna i te obszary robią bardzo pozytywne wrażenie estetyczne. Tutaj też mamy skórę. W innych miejscach mamy bardziej standardowe materiały, na przykład tutaj jest miękkie tworzywo, które wygląda ok pod kątem faktury, ale jest takie same, jak na przykład można spotkać w Citroenach, w Peugeotach, a chciałoby się w takim otoczeniu mieć wszędzie te szlachetne materiały. W najniższych partiach kokpitu też jest twardo i te plastiki robią mocno przeciętne wrażenie, ale te najbardziej eksponowane części kokpitu są odpowiednio dopieszczone, można powiedzieć, pod kątem jakościowym. Chociażby tunel środkowy mamy tutaj poza skórą. Też przyjemne dodatki, fortepianowej czerni nie ma zbyt dużo i dobrze się ona komponuje z tymi srebrnymi elementami. Wszystko jest tutaj pieczołowicie wykonane, fajnie działa, więc ogólnie ta kabina, przynajmniej w takiej doposażonej bardzo hojnie wersji, robi pozytywne zdecydowanie wrażenie i czuje się tutaj tak całościowo powiew, powiedzmy, premium.
Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki niezbyt duży, ale akceptowalny zapas wolnej przestrzeni. Nad głową jest gorzej. W testowanym egzemplarzu znalazł się szyberdach za 4500 zł. Jego osprzęt kończy się mniej więcej tutaj, moja głowa znajduje się tutaj i obojętnie czy się prostuję jakoś konkretniej, czy mam bardziej swobodne ułożenie ciała, to lekko włosami stykam się z podsufitką. Nie skórą głowy, tylko włosami, więc dramatu nie ma, no ale wciąż o pełnej swobodzie nie można mówić. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w niewielkim stopniu wystający. Drugi rząd siedzeń prezentuje się tak. Mamy w nim rozkładany podłokietnik, a także dwa porty USB, które przed chwilą widzieliście. Kolejne dwa USB są z przodu, jeden w podłokietniku, drugi w tym schowku. Niestety wszystkie one są w standardzie C. Swoją drogą ten schowek jest bardzo kiepsko zaprojektowany. Jeśli chce się go otworzyć jedną ręką, jednym palcem, to na przykład nie udało się ani razu zrobić tego płynnie, bo najpierw stawia bardzo duży opór, a później się gwałtownie otwiera. Bagażnik DS4 ma 390 litrów pojemności, o 40 mniej niż w wariantach tylko spalinowych. Kufer ma niezbyt wysoki próg załadunkowy, przyzwoitych rozmiarów otwór, chociaż jego szerokość wyróżnia się na minus, a także regularne kształty. Jeśli chodzi o praktyczne dodatki, to mamy tutaj jedynie z lewej strony gniazdko 12V. Pod podłogą znalazł się element systemu audio oraz zestaw naprawczy. Po złożeniu oparć tylnej kanapy zdolności ładunkowe samochodu zwiększają się do 1240 litrów. Podłoga ma wtedy umiarkowany uskok. Podsumowując, DS4 w końcu jest DS-em, w którym nie czuję niespójności, bo inne modele tej marki też są ciekawie zaprojektowane, mają efektowny klimat jak z jakiegoś drogiego sklepu w galerii handlowej i można je wyposażyć w luksusowe materiały, ale rozwiązania na pokładzie, jakieś ekrany, kamery czy sposób obsługi jak z Citroena sprzed kilku lat ciągnęło ocenę w dół i do otoczenia nie pasowały. Teraz DS4 od A do Z oferuje wysoki poziom i chociaż jego cena w takiej konfiguracji jak testowa też jest wysoka, to czuję się za co się tutaj płaci i na mnie testówka zrobiła bardzo dobre wrażenie. Jeśli ktoś szuka zatem hatchbacka, którym dzięki stylistyce i niszowości naprawdę będzie mógł się wyróżnić z tłumu i też uzyskać w nim wyróżniający się poziom wygody, to nowy DS4 jest bardzo ciekawą pozycją. I to wszystko, co przygotowałem o DS4. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jej test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o carlispolska.pl i ich ofercie. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!